May pito pa O, to, game na to. game, ayun na. Sige mo. Sigurado. Saan na? Saan yun? Kasabayan kita. Toto, mabilis. Toto, mabilis. Boom, bongga. Jackie. Boom, sasabayan ah. Paul, tira Paul. Dito na, Paul. Yun o. Rebound. Jomar parang tanga lang, Baidelo. Ano na lang tayo, pre? Subitan. Paul, tira Paul. Nice, 3 point. Ringless. Siya pa raw oh. Malaksak po si John Paul. Magic. Mar, tira Mar. Sure mo ah. Oh, pumasok pa. Ah, posing po si John Paul. Wala kasing net eh, ang pangit eh. Parang di mapapasok yung bola kahit pumasok eh. Ano ka tumira ng walang net, no? Walang tansya. Kaya nga eh. So, salaksak to. Salon! Talon daw, talon oh. Nag-i-emote po yung isa dyan. Oh, lapit natin. Nax. Asyang ko eh. Kasi ano? Boom. Senga. Sabi na nasusuka ako. Jumping jack. Jumping jack. Game na kaagad. Sige. Jack, Jack. Game tayo, tara. Ano pa? Pera nga, Paul. Uy, ang layo mo, Tiyan. Salaksa ka dito, Tiyan. Dito, Tiyan. Nice. Ayun na po. Palapit na po si Christian Paul. Oh, puta. Bastos nga. Sampulang. Jason Cuevas. Mabilis. Dun, Ray. Timira. Oy. Piso na lang pera ko pa. Kala ko, pasok. Sobra ko kanina eh. Kaya ka pasok. Eh. To. Lima ka? To. Ano pera mo? Pupustahan na po sila. Oh. Kami na. Ano na to, lima mo? Oh, ha? Magkano ba? Nice dyan. Lima ka, teka. Mga ganun pa. Diyan, 3-pointer ka. Paul. Sure mo, Paul. Oh, pasok ba? Hindi ko nakita. O, Tiyan. Ikaw naman daw, Tiyan. Joke lang talaga yun. Wala ko eh. Bibiro lang yun. Kami ano, Malapit po kay John Paul. Malapitan. Sige, Paul. Tira, Paul. Tara, Paul, tayo, Paul. Uy, kala ko pasok. Whole court, kailangan whole court. Tala kami. Utang na whole court. Nice, talon. Parmawin lang, dakdak ni John Paul. Anong walo layo eh? Up to 10, whole Ano court. masabi mo? Up to 10, Up to 10 all guard. Up to 10. Ano? Tabi na. Jack, salaksak, Jack. Oo, top board daw. Dagdagan mo. Walang pandagdag. May dus ka? Wala nga eh. Wala tayong pamag sa mga kaibigan. Ba't sino ba maglalaro? Kaya lang naman maglalaro eh. Gusto niyo ba mapahiya sa harap? Sige, 4. Gusto ka magkaya? Oy. Okay, sasabay ako. Game, Paul. Laksak. John Paul, sumalaksak. Boom. Gago na ako. Boy, ang tagal naman yan. Tumura po si Jackie. Ah, putik. Jun Ray. Okay. Miss daw po, miss. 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 Tira. Ang pangit, sablay. Oh, John Paul daw. By John Paul. By John Paul. John Paul. Usap muna. Shot mo. Grabe. Dapat may timer ka. Sige. Shot mo. Timer. Usap muna tayo, eh. Mamaya, panoorin nyo ang kalalabasan ng laro nyo. Mamaya, panoorin nyo mga kalokohan nyo dito. Hindi baliktad. Miss, good. Wala na, miss nyo naman. Bigyan na kanila dyan. Wawa lang tayo. Siya pa daw, oh. Partida kanila na bola. Partida. Jay Cuevas. Cuenca. Dapat Jay Cuenca eh. Oh, tao. Teka lang. Nilalapag lang ako. Referee ako, referee. Yun yung bago na kaya niya yan. Itutuwa. Announcer ako ah. John Paul, dribble the ball. Wala pa pala, na-fake ako. 12 lang daw, 12. Ray, kawin naman dyan, Ray. Nox.
Jomar, may hawak ng bola, tinira. Nakuha ni Ganan. Junrey, nakuha. Drinibol. Patay tayo sa malaksak. Walang tawag. Ringless! Anong ringless? Nakuha. Panoorin mo mamaya. Kuha yun. Wala to. Simula pa lang tayo. Isa pa lang score nyo. Tama na. Christian, dribble the ball. Pinasa kay Jackie. Tinira. Nako, counted. Kailangan patamahin nyo na rin. Jay Cuevas. Puta, 11 pa. Tukawa po yan. Pinasa kay John Paul. Nagaling Jackie. Jump shot. Sablay po. Paano, Jack? Jackie, tinira. Ringless. ringless. Naku po, nakuha ni Jomar. Pinasa kay Gana. Nakala ko tinira. John Paul. Kinuha ni Ganan. Tinira. Wala. Sablay. Nakuha ni Jackie. Sinalaksak. Binali. Nako, wala. Balim-bali. Jomar. Sablay po. Nakuha ni John Paul. Tinira. Sablay pa rin. Nakuha ni Cuevas. Dribble the ball. Sumalaksak. Naku po. Bulilyaso. Junrey. Patay tayo. Pinasa kay Jomar. Sayang. Uy, kala ko kuha na naman Mar eh. Kuha ni Cuevas. Bongga daw siya, bongga. Sorry, ituan. Patayin sila. Patayin nga namin kayo eh. Junrey. Pinasa kay Jomar. Tinira. Wala po, sablay. Nakuha ni Cuevas. Basta! Jack! Tinira ni Christian. Sablay. Cuevas. Pinasa. Hindi pala. Nakuha ulit niya. Sablay. Patay po. Si Christian po namatay. Tignan mo ang kanyang paa. Sab na. Tinga. Kaya pa, pre? Kaya pa? Patingin. Wow, baklas! Ano, sab na? Ano, sab na? Okay, ako na daw. Game, ako na maglalaro. Ang pinakamahina sa team. Walang kawala.